pasu-pasu tuhatta nauli di pasu-pasu tuhatta manaringgan tarlumobi may disude poparan ni dainangon asadapok mana niluluan jumpa na jinala tua ni namangihu didok na tua-tua balgadot yang dijabu balgadot yang disopo ditangyang nami nung nga saur matua inangon alay tuhamuna tong saur matua ma aktanaw poso Mana tuh? di abu para musik nami pasaton nami mga ulos kolongon may kamu musik na musik Ya, tolong rebut. Sekian.